Mé, Dadi nasu makejang kéweh rasané. Matilah mara mundur Puri Déwa. Kejegelan tiang langsung ini. Aduh, kadén jaluk dadi nasu. Jeg makin tua makin kéweh Puri Déwa. Yén pidan, dugas I Déwék dadi nak bajang, Déwa Ratu. Kanti kemu pidan ngliwat déwék kanti ka Karang Sari. Kemu kanti déwék maburu maderep. Pang mangkin paah nyawat milu, anggon ngidupin pianak. Bu, déwék. Orang nyiapin jaman kidang. Jaman revolusi apa adané to. Dulu nyén déwék apa adané nulungin para pejuang ané pidan. Dulu déwék nanyain, ini déwék telepon nanyain apa adané nyakan. Sedek lantasan déwék di tengah karit, ngalih padi selangon, apa nulungin para pejuang. To, kan itu jagat to kapal itu bumper dhuwur. Modoh déwék nilem ngelamat ngumpul yén di betén songi mengkeb, di kéngkén betén buluk, di déwék mengkeb, di bukan bidang. Maka ilang dingin kapal, jeg munyin bedil ngrepet. Gitu. Jani ngorin gitu. Aduh, sing san udah di pagar. Itu san pengalaman. Lénang gitu. Liang atiné jani dia bakal kelawasan. Begitu déwék nyatuang kendel bayu. Kendel atiné ada lantasan dua bulu pianak. Dia cek mekas sentuh ayu. Ané anggon déwék pengantung hidup déwék. Kéngkén rasa déwék demen ngelah pianak. Mapan pianaké sedina, apa adané tekén déwék. Nyak pianaké selek magarapan, secara jani lantas pianak. Suba uling semengan, suba madagang. Madagang, madan itu di Tampaksiring. Itu tekén pianak. Nyak rasané yo. Apa adané ngatung tekén padéwékan. Yén rasa yang muni kéweh lantas ngidup jani. Pianak sing lantas apa dan karo ané jani. Tak liu dua duno dunoné bajang-bajang. Peragaan nagih tekén nak tua. Yén nagih ini yén sing maan ngambur. Jadi pianak. Sing nak tua yang Durung puput idané masesambatan. Iluh rai iya amulih. Wéh, Luh Rai, tumengkes, nak ngugiang tu ditu, mai. Nah, bepidan, ya, ada antum, di ngelah pianak abesik. Pang jero reraman, tiang ngelah panak ngolah. Bilang kok, kita gaé. Nyén ngoré, itu, reraman, itu dijani nak kan ada suba, anu, program pemerintah. Jani nak suba KB majalan, itu dia molas né, pianak né. Iya, iya. Mémén tiang nak suba ma-KB. Ma-KB kéngkén lagi molas kéto. Keluarga besar. Iya. Apa keluarga ini nak KB itu keluarga berencana. Nah, apa rencana? Itu keluarga ini. Loh, itu betul. Rasané tawang pejalan déwa yén rasa yang. Yén makarana kéto, nanggepang di kehidupané. Yén sing kanti sep Ida Sang Hyang Surya, sing Déwa kanti masuka kuasa Déwa. Né jani selidang Déwa. Bentukan Déwa. Nak sakit, kena cari dong. Ini aku nih gitu. Asal nak kéngkén, orang bener-bener. Itu yén orang gelem. Bang, bang udah rai sing nak cara nak gelem. Jebina saja aku, Bang. Yang nak itu kén bumi ya. Ini. Kembang-kembang gitu, ini bisa gitu. Oh, men adi makéngkén to, adi suba magoréng, apa adi ngumpe tunggu, Bapak? Nah, aja, anak gua. Kéngkén. Aja. Hah? Anak, anak ketemu, nenek, nenek, sing bébék, sing bébék, oh. Oh, sing bébék lah, no. Sing. Ih, itu kadén gitu, abang sedang. Lebuin nak Belanda gitu. Tuh, ané raos sama dekéné nyamu-nyamu, ané udah di sana apa? Aduh, boleh, tuh, boleh. Ini juga, Ratu Yuliana, gitu. Oh, sing liu aja, main. Oh, liu pesan, nih. Oh, iya, sing aku nak mau belanja, réncang-réncang. Nah, kok ada tepuk kena sekali lo? Ih. Men, pikir tuh, pikir. Tingkah, ini cara nak Bali gitu. Ih. Ngorang tresna. Ngerti né kan omong ia itu. Ih. Dia ngeruwet takon tentang ngomong. Jadi apa dia sing ngorang, jak kena benarka, uli tingkahné, asalné dia sing ngorang tresna, gitu, nyené. Mara laksanané kan kena bener. Mara uli tingkahné. Nah, Anak apa ada, anak jero jani, jatuh cinta, gitu. Jatuh cinta, kencangkuan, ajak ngomong. Itu cara jani, ingat yang di jalan, alit-alit itu orang. Lihat. Nah, pang ini mara kanggoang né. Yang dadi pianak, apa jata, apa ja ajang dikena né. Né patut bunga satuan ajang dadi. Né madan komunikasi hubung, i pianak kelawan nané. Pang cara jani kadén beliu inget di satu. Truna-truna alit-alit, ya bisa adi sing dadi makan, tuh, boleh makan, nih. Tuh, nanti apa dan apa, apa dan tuh. Ular kobra. Ular kobra semut, nih. Oh, ada besi-besi, besi mengenang, tuh, apa tuh? Nah, ya. Sing ada komunikasi anak luung. Nah, itu kelawan pianak, pianak sing nyatu, pianak gini. Itu adané aku terus kurang perhatian. Nah, tuh. Iya, tenang, tenang. Bedik ini jadi ngeraos tekén iki. Sakéwala tenang kan. Mémé suuk, tusing jenumbang, bakal Aku kerana kéto, mapan I Déwa ngrasa duk, aku jadi anak setua anak muani yang Walau kéné, sekondén jadi Déwa, bani. Sang Hyang Surya nyalon. Kalané suba peteng bumi, suba surup Ida Sang Hyang Surya. Jalané jani Jalan, jalan, mereren, mereren. Jalan itu, jalan. Ya, itu mesti begini. Mapan rasané Ida Sang Hyang Surya sing buka nyaluk saja. Jelek masyarakat ini binatang ini doang ini, ini. Wah, lu kan wah, itu. Apa tuh sih, lu pas ini dia? Ada, itu, nih. Ada sing ada cukur, wah, yang penting ada B, Iya, iya. Itu cuma cukur tanpa B, ya. Oke, Pak. Jalan sini.